buongiorno a tutti e tu faccia da culo fammi un cappuccino cappuccino e un cornetto eh no pieri tu così al barista non devi di più eh vabbè giusto perché lei faccia da culo non ne lo dico più quando ha finito da fattere il clistere mi fai un cappuccino ma va va vorrei un caffè nero come la notte e dolce come l'amore vabbè a me di questo gli mancano orecchini stupido ma che dici gli orecchini con l'abito sportivo non capisci proprio niente scusa come non detto ecco il cappuccino col caffè oh perché non ce ne metti un altro po perché a me mi piace amaro ma guarda ecco questo